kembali mancing ke Bani guys. Walaupun ini sudah siang banget guys, sudah mau jam 12. Seperti biasa berangkat sendiri, teman-teman sudah pada di sana guys. Ini mau cari lumut dulu. Lumutnya yang biasa ngambil pada mati guys. Ini susah banget cari lumut. Oke guys, ikuti terus guys keseruan mancing hari ini guys. Mang Emon mau cari dulu lumut. Oke.